Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Robi Alom, Hidayatullah, Háfez Yasir, toi Ruwaida, ar Murshida, ar onno bái boin ókkol zará asó, incállah, onora ammá zane besi ettú saiyum de añára. Touch and say. Touch mani óilde súo, and say baade hoó. Touch mani súo, and say baade hoó. This is my face. Tuáñrare enán ki hoódde hoi faro né? Student onorare hoódde añí. Tuáñra mane engori suiba né baade hoiba. Yián añár muk. En hoiba diya mukor mazé át diba. This is my face. Ar number 2 lekíba. Tóile number 2 mazé yián ki? Mouth no né? This is my mouth. En hoiyóre cúñçigán keén goríba? Dóriba. Number 3 lekíba. This is my nose. En hoiyóre nakkó engori dóriba ya. Touch mani súo, and say. Súi súiyóre hoitó hoódde. Tóile 4 nombor lekíyóre this is my eye. En hoiyóre sogór ki goríba? Sogór ki goríba? Súiba. 5 nombor lekí this is my mouth. Yián añár gal, en hoiyóre gal keén goríba? Dóriba. Sorry, ammá 2 nombor mazé lip diya foribo de, LIP, lip diya foribo de, íba uñtha. Uñther íba mouth de gal, buijjó né? Tóile 6 nombor lekíba de, this is my tongue, hoiyóre zilán nalaiyóre engori dóriba de. Hotá buijjó né? Touch and say mani súo ar hoó hoódde. This is my face. 1 nombor lekíyóre yián lekíba. Number 2 lekíyóre this is my lip. Iín añár uñther né. 3 nombor lekíyóre this is my nose, íba añár nak. Ehón lekíba. 4 nombor lekíyóre this is my eye, íba añár suk. 5 nombor lekíyóre this is my mouth, yián añár gal. 6 nombor lekíyóre this is my tongue, yián añár zil. Toi zará buzí faijjó cúndor gorí kiyal goríba, toi hás gorí zará buzí no faror, mane touch and say, mane touch mani óilde súo, and say baade hoó. Súi súiyóre hoitó hoódde, yián añár muk, yián añár uñth, iín abe añár nak, íba añár suk. En hoódde, this is my face, this is my lip, this is my nose, this is my eye, this is my mouth, this is my tongue. Engori súi súiyóre hoitó hoódde, buijjó né? Hoiba, súiba. Ere Inglicót ebar toriba, tuáñra áte súiba hoódde. Engori kiyal goijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.